poderte demostrar que más no puedo amar. Y entonces... No voy a llegar a viejo. Eso fue lo que dijo Javier Solís a su última pareja, Blanca Estela Sáenz, días antes de morir. No fue una queja ni un lamento. Lo dijo con una serenidad extraña, como si ya lo supiera, como si el destino le hubiera susurrado al oído que su tiempo estaba contado. En aquel momento, Javier estaba en la cima de todo. Llenaba teatros, vendía miles de discos y era considerado el nuevo ídolo del pueblo mexicano, tras la muerte de Pedro Infante. Pero detrás del brillo ya se escondía el cansancio, dolores físicos que no dejaban dormir, una tristeza que no contaba a nadie y una presión inmensa por no decepcionar a un país que lo adoraba. No voy a llegar a viejo. No era solo un presentimiento, era casi una decisión silenciosa, un pacto secreto con el tiempo. Y entonces, el 19 de abril de 1966, ese presentimiento se volvió verdad. Murió joven en el Hospital Santa Elena, después de una operación que parecía rutinaria, y así nació la leyenda. Antes de ser Javier Solís, fue Gabriel Zárraga, un niño pobre de Tacubaya, que vendía carne en una carnicería del barrio Condesa. Por las mañanas, cortaba filetes, con manos frías de sangre y mirada cansada. Por las noches, cruzaba la ciudad, con el corazón ardiendo, solo para cantar, en los rincones de la Plaza Garibaldi. No tenía contrato, ni promesa de fama, solo el valor de quien canta, aunque no haya aplausos, aunque solo reciba propinas y miradas fugaces. Un día, alguien le dijo, ¿por qué no vienes a Garibaldi? Y allí encontró su primer escenario, la calle, la improvisación, y el mariachi que no juzga. Ese fue su primer público, gente que pasaba, que escuchaba su voz, y que dejaba una moneda, como quien bendice a un desconocido. Así comenzó la leyenda, no en un estudio, sino en la esquina de una plaza, donde la voz se convierte en pan, y el canto, en resistencia. Al principio, cantaba como Pedro Infante, no por falta de identidad, sino por admiración. Gabriel imitaba cada inflexión, cada suspiro melódico de aquel ídolo nacional al que todos querían parecerse. Pero un día, alguien le dijo, sé tú mismo. Y esas 3 palabras lo cambiaron todo. Dejó atrás la sombra y empezó a cantar, con su propio temblor, con su propia herida. Y entonces la voz de Javier Solís dejó de sonar a eco y empezó a sonar a verdad. Era profunda, velada, como una tristeza elegante que no necesitaba gritar para doler. La gente escuchó y supo que no era más una copia, sino algo nuevo, algo honesto. Y lo más irónico, terminó vendiendo más discos que Pedro Infante, el hombre que lo inspiró a cantar. Porque a veces, la grandeza comienza cuando dejamos de imitar y empezamos a recordar quiénes somos de verdad. Javier nunca soñó con ser actor, no estudió actuación, ni buscó la cámara. Él solo quería cantar. Pero el cine lo buscó a él. En plena década de 1960, cuando México aún lloraba a sus ídolos caídos, la figura de Javier Solís empezó a llenar la pantalla grande, con la misma fuerza que llenaba los escenarios. No era galán clásico, ni héroe revolucionario, pero su voz y su rostro sereno le daban una presencia que el público no podía ignorar. En solo 7 años, filmó más de 30 películas, a veces como charro, a veces como enamorado, pero siempre como el hombre que traía la música consigo. No actuaba con técnica, sino con verdad. Sus ojos hablaban, más que los diálogos, y mientras muchos veían en él una estrella improvisada, el pueblo lo veía como alguien cercano, como uno de los suyos, que había llegado a la pantalla sin pedir permiso, así, sin buscarlo. Javier Solís dejó su voz en los discos y su imagen en el celuloide, de una época que ya se va. El 13 de abril de 1966, Javier entró al Hospital Santa Elena para una cirugía sencilla, extracción de la vesícula. Tenía dolores constantes, pero seguía cantando, a veces con fiebre, a veces con el cuerpo temblando. La operación salió bien. Eso dijeron los médicos. Eso creyó la familia. Y él mismo dijo que pronto estaría de regreso. Pero algo pasó.
algo que nadie pudo explicar. El 18 de abril estaba listo para el alta, pero esa noche su salud se desplomó. Hay quienes dicen que comió hielo en secreto, otros que bebió limonada cuando no debía, y algunos más hablan de golpes en el abdomen, ordenados por celos presidenciales. La verdad se perdió en esa habitación, donde su voz se apagó sin aviso. Murió el 19 de abril, a los 34 años, y con él murió también una parte del alma popular de México. El día que murió Javier Solís, México entero se detuvo. Las radios dejaron de tocar música alegre. Los locutores hablaban con la voz quebrada. Los mercados bajaron el volumen. Y en muchas casas se lloraba en silencio. Su cuerpo fue velado. En la agencia Galloso de Cuauhtémoc, mailes acudieron. No cabía un alma más. Algunos llegaron desde otras ciudades, otros acamparon en la calle, solo para verlo pasar. Una última vez, cuando el féretro salió rumbo al Panteón Jardín, una marea humana bloqueó las calles. La policía tuvo que intervenir, pero ni los granaderos pudieron detener la necesidad de despedirse. La gente trepó bardas, rompió rejas, pisoteó tumbas ajenas, no por falta de respeto, sino por exceso de amor. Javier se fue como había vivido, acompañado, cantado, llorado, y en ese caos de flores, gritos y canciones, México entendió que había perdido algo irreemplazable. Antes de Javier, el bolero ranchero era un terreno incierto. Muchos lo intentaban, pero pocos lo comprendían. Él llegó y lo hizo suyo. No con gritos, sino con susurros. No con drama barato, sino con sentimiento contenido. Era el único que podía cantar sombras y hacer que el silencio doliera más que la melodía. Su estilo era elegante, doloroso, casi cinematográfico. Por eso, fue considerado parte de la Trinidad Dorada del género, junto a Pedro Infante y Juan Gabriel. Pero a diferencia de ellos, Javier tenía algo más, una tristeza antigua que no venía del personaje, sino del hombre real. Cada canción suya parecía despedida, cada nota, una confesión que nunca se atrevió a decir en voz alta. El bolero ranchero ya tenía dueño, y ese dueño se llamaba Javier Solís. Javier Solís se fue joven, pero no se fue del todo. Quedaron sus discos, sus películas, sus entrevistas en blanco y negro, donde aún brilla la mirada tímida de un hombre que nunca se creyó leyenda. Quedaron sus canciones, que siguen sonando en radios de provincia, en fiestas familiares, en serenatas sin micrófono, bajo ventanas que aún lo esperan. Quedó su manera de cantar, sin prisas, sin adornos, como quien habla con Dios, en voz baja. 30 años después, un joven con el corazón roto aún puede entenderlo. 50 años después, una abuela puede cerrar los ojos y escuchar su juventud en cada verso. Javier no necesitó vivir 80 años para ser eterno. Le bastaron 10 en el escenario y una honestidad que dolía. Dicen que murió a los 34, pero quienes lo siguen escuchando saben que no murió, porque mientras haya alguien que cante sombras con el alma rota, mientras exista un mariachi que lo mencione con respeto, mientras su voz cruce una bocina y haga temblar a quien la escucha, Javier Solís seguirá aquí, cantando despacito, como solo él sabía hacerlo.